cake na uca. A vakilai cake a mami. Oni ucora lagi. Ua kei Cakele! Heia! Ia, da na bula vata. Na dabe saka tiko na turaga na Tui Wailevu. Tiko saka na vanua vakaturaga Wailevu. Tiko saka na kemuni na gonevuli, na qasenivuli, ira saka na vakailesilesi. Vinaka saka vakalevu na veivakaturagataki ni vakayacora vei au kei ira na noqu ilawalawa vakailesilesi vakamatanitu ena yakavi saka nikua. Na vakavinavinakataki saka vakalevu na veilagiti na veivakaturagataki. Ka marautaki saka niu raica na matadra na gonevuli era dabe saka tiko na yakavi nikua. Mata mamarau saka tiko ra kila ni ra marautaka saka tiko na noda mai soqo vata na yakavi saka nikua. Ni ra sa qo na iliuliu ni noda vanua ena veisiga ni mataka. Au marau vakalevu niu lesu tale mai Uluivalili. Meu mai dolava e dua na veivakatorocaketaki ni matanitu e kovuta kina na Uluivalili Secondary School, na Wailevu West Primary School, na Health Centre, kei na veivalevale voleka. Ena tolu saka na yabaki sa oti au a tiko eke meu mai dolava na Uluivalili Secondary School. Nikua sa ikava saka tiko ni noqu veisiko voli ena Vualiku me vakatekivu saka mai na vakasiga. Dau yani saka, dau saka yani Namuka, Wainikoro, Seaqaqa, Idreketi, Wainunu. Gole saka mai qo Wailevu, Cakaudrove. Na itukutuku saka ni veisiko qo ena qai lai vakacavari sara i Taveuni ena mua ni macawa oqo. Au marautaka vakalevu ni mai tiko ena nomuni koronivuli ena ikarua ni gauna. Ia meu mai tavoca na cakacaka ni veivakalivalivataki e Uluivalili Secondary School. Na cakacaka ni veivakalivalivataki e tiki ni noqu tatadra me baleta na Vualiku me rawa ni marautaka na veiqaravi kei na veivakatorocaketaki. Ni da buliraka ka tara cake na veiyavu vinaka ni vuli, eda sa bulia cake tiko e dua na Viti vinaka. Oqo e baleta ni o ira na gone oqo era na taura na noda veisiga ni mataka. Era na veiliutaki kina. Ena yaco mera na cicivaka na veibisinisi, na qaravi ni vuli, na qaravi ni vanua, ka vaka kina na qaravi ni matanitu. Ia vei kemuni na cauravou, na goneyalewa vuli tiko e Uluivalili, na noqu matanitu a sa vakarautaka vei kemuni, a vakarawarawataka na vuli me sega ni saumi kina e dua na icurucuru. Kau vinakata mo ni vagataka vakavinaka na veivakarautaki oqo. Au kauwaitaka ni sega tu na ivurevure ni livaliva ka vakacaudrevi tu ga ena veivuvale ena veiyakavi ena cina karisini kei na kadala. Au kauwaitaka ni so na itubutubu e sega ni rawata vinaka na icurucuru. Na sau ni curucuru na luveda na veikoronivuli. E yaco kina me kauta laivi na matanitu na sau ni curucuru me rawa ni yaco me ra vuli na gone, vuli kece na gone i Viti. A soli vata tale ga na ivotavota vakarautaki, e sa vakarautaki eso me rawati vinaka kina na vuli. Au vinakata mo ni kila na vanua au vakamareqeta kina na vuli, na noqu vakaiyaragitaki kemuni vinaka na gonevuli me rawa ni ko ni na rawata vakavinaka kina na nomuni vuli. Baleta au vakabauta ni vuli e usutu ni bula sautu ena veika kece sara. ka uto tale ga ni tu vinaka ni veivakatorocaketaki ni dua na vanua. Oqo na vuna e uto ni veiqaravi ni noqu matanitu na vuli. Na rarama ni veivakatorocaketaki oqo e sa na kauta tiko mai na veivakasaututaki ki na vanua o Wailevu. O ira na luveda, o ira na gonevuli, e sa na rawa me ra tosoya na nodra gauna ni vuli lesoni, ka tiko na vakanuinui ni matanitu ni na toso cake na ivakatagede ni nodra rawa ka ena vuli ena veisiga ni mataka. Era sa na vakayagataka na qasenivuli kei na gonevuli na mona livaliva me veisemati kei na gagadre ni vuli torocake ka tadolava na katuba ena veiyasai vuravura. Sa na vakararamataka tale ga vakavinaka na veiqaravi ena tabana ni bula, ka sa na rawa na veiqaravi ena siga kei na bogi. Au vakabauta ni kena rawati na veivakalivalivataki oqo e kauta mai e dua na gauna vou kei na rai vou ena nodatou vanua. Ka sa itekitekivu ni kena tara cake e dua na Wailevu vou me baleta na veisiga ni mataka. Na veivuke ni vakalivalivataki oqo e kena isau taucoko e 560,000 na dola. Ka vakalivalivataki kina na Uluivaliili Secondary School, na Wailevu West Primary School, na Health Centre kei na veivalevale tale e volekata. E dei tiko na ituvatuva ni nomuni matanitu ena veivakalivalivataki me na vukea na kena vakalailaitaki na bula dravudravua, nodra taqomaki na luveda kei ira na marama, kei na maroroi na noda iyaubula kei na noda tu vata me da valuta na veiveisau ni draki. E yavu levu ni noqu matanitu ena dela ni gauna ni neitou veiqaravi sa i koya me ra qaravi na lewe ni vanua. Qaravi vinaka sara na lewe ni vanua kece e Viti ena kena vakarawarawataki vei keda na veika eso me da veivakayarayarataki keda kina, me vakavinakataki kina na noda bula ena veisiga, me vaka na vuli, vuli siga ni saumi, na veivakalivalivataki, na vakadrodroi ni wai, kei na veigaunisala vinaka. Au sa nuitaka ni na vakayagataki sara vakavinaka na veivuke ni matanitu oqo, ka me ivurevure tiko ni bula ena dela ni nodatou vanua ena veisiga ni mataka. Ena vica sara na malanivosa oqo, au sa mai dolava nikua na kena vakalivalivataki na koronivuli o Uluivaliili Secondary School. Vinaka sara vakalevu. Vakalougatataki me ra mai veiqaravi ena vuku i Jisu. Naka. Na, na. Sa mai, o, sa na. Kila ga na levu no. Turaga Tawailevu. Na, wale.